Бу тарих Аллагьу Таалагъа тынгламай, шайтангъа тынглагъан Адамдан ва Гьавадан башлана. Олар тынгламагъан саялы, бютюн адам махлукъну Аллагьу Таала булангъы оьр даражадагъы аралыкълары бузулгъан. Олар гюнагьны ва гюнагьдан гелген оьлюмню гёрген биринчи адамлар болуп токътады. Олар оьзлени уятын терекни япыракълары булан япмагъа сюйген. Амма Аллагьу Таала шогъар рази болмагъан. Шону орнуна ол оланы гьайванланы терисинден этилген опуракъ булан япгъан. Аллагьу Таала оланы эдепсизлигин гёрсетмес учун оьзю биринчилей болуп гьайванны къурбан этген. Адамны да, Гьаваны да Къабил ва Гьабил деп эки уланы болгъан. Къабил Аллагьу Таалагъа къурбанлыкъ гьисапда оьзю оьсдюрген емишлени гелтирген. Гьабил буса гьайванны, ону къанын гелтирген. Гьабил гелтирген къурбанлыкъны Аллагьу Таала къабул этген. Къабил берген къурбанлыкъны буса къабул этмеген. Къабил бек ачувлангъан. Аллагьу Таала Къабилге: «Неге ачувланасан? Эгер сен тюз этмей бусанг, гюнагь сени гьызарлап, эшиклерингни алдында яшынып токътай», — деген. Гюнчюлюк этип, Къабил Гьабилни оьлтюрген ва адам махлукъну кёбюсюн къарангы ёлдан элтген. 100 йыллар оьтген сонг, гьал бек бузукълашгъан. Шонда Аллагьу Таала: «Бу дюньяда Нюгьден ва ону агьлюсюнден къайры гьеч бирев яшав этмеге тийишли тюгюл», — деген. Аллагьу Таала Нюгьге уллу геме этмеге тапшургъан ва шону булан оьзюню чакъырывун яшавгъа чыгъарывну буюргъан. Гюнагьлар саялы дуван ювукълаша. Къутулмакъ учун ва Аллагьу Тааланы сюювюн къазанмакъ учун янгыз бир ёл бар — геме. Кёклерден янгур явуп, теренлерден сув атып чыкъгъанча, олар Нюгьге кюлеп тургъан. Амма адамлар булай болажакъны билмеген, шо саялы оланы гьазирлиги де болмагъан. Сув ташгъын гьар адамны ва гьайванны пуч этген. Дюнья оьзюню гюнагьлары саялы оьлген. Янгыз Нюгь, ону агьлюсю ва Аллагьу Таала гемеге гелтирген гьайванлар къутгъарылгъан. Сонг иманны атасы Ибрагьим гелген. Аллагьу Таала огъар: «Тавгъа элтип, оьзюнгню уланынгны къурбан эт», — деген. Ибрагьимни кепи бузула, амма ол Аллагьгъа тынглай. Ол оьзюню имангъа тюзлюгюн гертилеп, уланын тавгъа элте. Ибрагьим шу ишни кютмеге онгарылгъан мюгьлетде Аллагьу Таала ону токътата ва уланыны орнуна огъар гьайван бере. Шо гьайван оьзю къурбан болуп, гюнагьны оьзюне ала ва ону уланыны орнун тута, ону къайтара. Къангъа къан, яшавгъа яшав. 400 йыл оьтюп, Аллагьу Таала Мисрудан Исраилни халкъын чыгъармакъ учун Мусаны йиберген. Пиргьаван, Мисруну пачасы, шогъар къаршы чыкъгъан. Шо саялы Аллагьу Таала ону 10 жаза оьлюм булан такъсырлагъан. Ахырынчы такъсыргъа етгинче, къудракъны еси оьлюмню малайигини гьар агьлюден биринчи яшын оьлтюрмеге буюргъан. Дагъы ёкъ эсе, халкъгъа къозуну къурбан этмек, шону къаны булан эшикни энегелерине сюртмек деп буйрукъ берилген. Къанны гёргенде малайик мундагъы яшлар къурбанлыкъ булан чайылгъанны билген. Жугьутму яда мисрулуму, къулму яда оьзденми, агьамиятлы тюгюл. Эгер де олар Аллагьу Таалагъа тынглагъан эди буса, яшлар къутгъарылажакъ эди. Эгер де тюгюл буса, шо гече бары да зат Муса айтгъан кюйде болгъан. Аллагьу Тааланы шабагьатын къабул этмеген агьлюлерде аччы яс болгъан. Сонггъа таба Муса адамлагъа Аллагьу Таала адамланы гюнагьларын гечеген низамны жыйымы Тавратны берген. Гюнагьлы дин къуллукъчугъа къурбанлыкъ гьайванны гелтире болгъан. Ол оьзюню гюнагьы ва айыбы гьайвангъа гёчгенни гёрсетмек учун ону башына ишара гьисапда къолларын сала болгъан. Сонг гьайван къурбан этиле болгъан, ону къаны тёгюле болгъан, адамны гюнагьы гечиле болгъан. Давут пача ва пайхаммарлар Мусаны Тавратына гёре юрюй болгъан. Тек «Гьайванны къаны адамны гюнагьын чайып боламы?» деп тамашалыкъ этелер. Яда бу гележекни гёрсетеген белгилерми экен? Гележекде пачалыкъны юрютежек пача Давутну наслусу адамгъа юреги авуртагъан эдепли адам болажакъ. Бу Месигь гюнагьсыз, таза, оьр къылыкълы адам болажакъ. Ол азап чегежек ва оьлежек, ва къурбангъа лайыкълы болажакъ. Ол уллу къурбан болажакъ. Иса аранда тувгъан, неге тюгюл огъар дагъы ер табылмагъан. Къызлыгъын тас этмеген таза къыздан тувгъан. Пача даражалы, тек ярлы Давут пачаны наслусу. Гюнтувушдан юртлу ярлы туварчылар ва бай гьакъыллы адамлар яшгъа абур этмеге ва шо язывларда айтылгъан гележеклик Месигь экенге шагьатлыкъ этмеге деп гелген. Иса сюювню, гьакъыкъатны, ярашывлукъну, сабурлукъну янын тута болгъан. Ол саламат агъач уста болгъан, амма бек тюзюв философ да болгъан. Ол Аллагьгъа этилме герек сюювден эсе дин адатланы артыкъ къайын этеген экиюзлюлюк динчилени юзюн ача болгъан. Тек ону ярлылар, саламатлылар, этген гюнагь ишлерине къайгъырагъанлар сюе болгъан. Ол сангыравланы, сокъурланы, сакъатланы, иблис жинлеге инанагъанланы сав эте болгъан. Ол шолай да оьлгенлени яшавгъа къайтара болгъан. Уьйсюз-эшиксиз адам, ер-ерге барып юрюйген муаллим, янгылыкъланы яратагъан, Аллагьны сюегенлени толу яшав булан яшамагъа чакъыра болгъан. Иса гьатта Аллагьу Таала оьзюню атасы деп айта болгъан ва савлай адам махлукъгъа Аллагьу Таала сени атасы йимик сюегенин гёрсетген. Бютюн къудратны еси бары да адамгъа оьзюню авлетлерине йимик янашмагъа сюе болгъан, амма бир четим масъала болгъан. Олар гюнагьлылар кюйде къалып туралар, Аллагьу Таала буса караматлы болгъан. Адамдан башлангъан гюнагь адамланы Аллагьдан айыргъан, амма Иса Месигь оланы къайтарып къошмакъ учун не этме герекни биле болгъан. Ягья пайхаммар Исаны гьакъында айтгъан: «Муна дюньяны бары да гюнагьларын оьзюне алагъан Аллагьны къурбан къозусу», – деп. Иса Месигь уллу къурбан болмакъ учун сайлангъан болгъан. Ол гюнагьны чаймакъ учун бир заманда да гюнагь къазанмагъан, таза, караматлы, оьр къылыкълы ва абурлу болгъан. Гюнагьсыз гюнагьлылагъа алышдырмагъа, караматлы гюнагьы барлагъа алышдырмагъа. Ол шону адам махлукъну гюнагьын чаймакъ учун, оланы гюнагьны жазасындан эркин этмек учун ва оланы адам тас этген Аллагь булангъы аралыкъларын къайтармакъ учун оьзюню атасы саялы этген. Иса Аллагьу Тааланы, оьзюню атасыны ихтиярына гёре хачны уьстюнде оьлген. Аллагьу Таала Исаны пайхаммарлар язгъанны яшавгъа чыгъармакъ учун йиберген. Иса Аллагьгъа тынглап, Аллагьу Тааланы къурбанлыкъ къозусу болажакъ, дюньядагъы гюнагьланы, сени де, мени де гюнагьларыбызны оьзюне алажакъ. Амма ол бу иш булан токътап къалмагъан. Оьзюне инанагъанлагъа олар даимлик яшавда тирилежек деп сёз берген саялы, уьчюнчю гюн Аллагьу Таала Иса Месигьни тирилтген. Ондан сонг Иса оьзюню муталимлерине янгыдан къайтып гелмеге сёз берген, тек дагъы гезик дуванчы ва пача гьисапда. Месигь Аллагь адам махлукъгъа олар оьзлени гюнагьларында оьлмесин ва Аллагьдан айрылмасын деп берген савгъат. Амма Исаны къурбанлыгъын къабул эте туруп, олар ону булангъы таза аралыкъларын янгыдан болдурмагъа болар эди. Тек гьар къайсы савгъат йимик, сен оьзюн алмай туруп, о сеники тюгюл.